Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yog, ntawm no kuv kuj tuaj txog rau ib thaj chaw zoo nkauj thiab. Kuv yuav coj nej mus saib xws li peb cov nees laub es muaj suab koob nrov npe los lawm ntev na, uas nim no lub suab qab zib thiab kuj zoo nraug thiab. Vam thiab cia siab tias dhau qhov no mus tej zaum nej yuav pom na, thov caw peb mus saib tau yog. Tom no na. Nyob zoo tij. Nyob zoo, nyob zoo. Cas ntsiag na. Thov txim nej, peb lub kheej xwm muaj me ntsis hauj lwm. Nyob zoo. Nyob zoo. Hnub no sab tshaj plaws li. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis hais tus hlob tus yau tus me tus hluas tus laus tus rog, tus laus tus hluas tsis yog. Hnub no peb tuaj thaij nkauj, thaij leej twg txoj nkauj ne? Xws li hais tias hnub no tuaj thaij tus Tsim Xyooj txoj nkauj yog. Ntawm no kuj yog hais tias peb kuj tuaj txog ib thaj chaw zoo nkauj no thiab ces kuv pom tau hais tias ua cas koj ho tuaj ua si txog qhov no thiab, tuaj ib leeg xwb thiab no na. Qhov no mas yuav tsum tau nug Hmoob Yaj na, kuv tsis paub. Ib peb tuaj tab sis tau tuaj txog ntawm no los. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau ntau yog, ntawm no kuj yog peb ib tug nees laub, xws li tias lub npe hu Swin na, los yog tias nees laub Vin Vaj na, kuj yog ib tug neeg zoo nraug hu lub suab qab zib, hu nkauj tau zoo tshaj plaws peb kwv tij neej tsa sawv daws txhua hnub txhua tus. Kuv pom thiab ob rho ntawm no mus peb kuj tau mus ntsib ib tug tub hluas los yog tias ib tug nees laub, ib tug peb ib tug phaj ej Hmoob. Nws yog Hmoob thiab tiam sis nws lub npe ua Hmoob xeem Yaj no na. Thov caw peb mus ntsib yog. Nyob zoo tij, ces hnub no koj tuaj kho koob puag nram ntug dej no? Hnub no dab tsi tuaj mus koob rau tus nees laub Tsim na. Npaj siab caum nws nyob nws tshooj YouTube Tsim Vaj na. Li ntawd na, peb sib ntsib dua lwm txoj.